Adi kita yana Bislig, kasumpay nin dida han nakalabay nga Sabado an aton pamahaw didto, dapit. Yana, as you can see, many small fish are being taking a bath. What are you doing, my friend? You are kalkaging, alaga daw. Ito yung natatawag natin na mga dilis. Look, they're now being dried while they are facing the sun. This is the coastal area. Amo iton dida iton kuan, Pacific Ocean. Sikat in dinhi ha Bislig iton mga dried fish, ngan labi na iton kinaadlaw, no, nga pamahawon, pamahawon, labi na kon Sabado. So, usa in dinhi, ano, nga pwede niyo baga bisitahon. Ito ini nga Santillano Beachfront. Amo in dinhi nga parte, Kagingking Beach House. Tapos an tadi, an Dunagan Sunrise Beach Resort. Amo la it in dinhi an kanda Shira's Beach Resort. Ngan kon karuyag niyo gihapon dida mag-check-in, may-ada, no? Pwede gihap kamo dinhi mamarigo. Maintain iton kalimpyo, ano? An Trang Seaside. Sarado man. Amo la it in ira dinhi kapilya. Amo la it in dinhi an iha. Ayan. Hangin kamo, baga nagbibiling ini iyo mga gamit ha iyo pan-construction, ha iyo panimalay. Adi an Yepjo Enterprises. Uy, ay, ay. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Today is November ano yana? 20? 20 ano yana? 26? Sige daw, kita daw. November 26. Aw, November 26, uy, shout out tayo mo. November 26, 2024. Time check, 7:20. Kun hain kita yana, oy, maupay nga aga ha iyo, tabi apoy. Oo. Tama, maapil tayo sa vlog. Oo. Where are we now? We are now at the Bislig supermarket. Lagad supermarket. Oo, adi kita yana Bislig. Kasumpay nin dida han nakalabay nga Sabado an aton pamahaw didto, dapit. Yana, as you can see, many small fish are being taking a bath. They are taking a bath in the very salted way. Alagad salted way. Di kita maaram mag-in-English, mag-ano man kita? Ano? What are you doing, my friend? What are you doing, my friend? Ha? Kalkaging daw. You are kalkaging, alaga daw. You are mixing the nuts? Ha? This is the 1 day old. Adto pinapagtrabaho kamo. Nag-iisog bata. And what are you doing, my friend? You are kalkaging the Kalkalkagan. Ano pa nga isda? Burot? Aw, burot? Bulinaw. Wala agat burot. This the bulinaw. In other words, fish. Fish. Ano bulinaw? Ano bulinaw? Delish. Ano bulinaw? Delish. Ha English, buli. Oh. Oh. Asnaw. Oh, asnaw. Asnaw. Oo, adi kita balita yana didi. Oh, baga karisyuhan la ta aton. You can see many, many dried fish are satting, are sleeping. Yes, they are sunbathing while the sun is drawing near. It will dry them all, and then let's go there. This is the, ano, mga bulad to, ano, ito yung natatawag natin na mga dilis. Look, they are now being dried while they are facing the sun. Adto kamo, hoy. Adto didto dapit kan Mana Dise. Oo man, oh. This is very delicious. Marasa ini basta ginpripritos. Ani, bay kita magpakayabo. Pagpakayabo ta, di kay pagyayaboon, ta waray. Bibirahan ka tunyo dinhi. Damo dinhi it mga, amo dinhi iton gud man, Bislig. Usa nga main attraction, labot la iton mga parigusan, ngan hitaat didto nga karaunan, an pamahawon nga mga seafoods. Ani dinhi kasagaran nagtitikang ini nga mga dilis. Tagpira pa ini an kilo? Oy, maupay nga aga. 160. 160. Dinhi, an puno iton, tikang dinhi. Puno. Pero kun kuan, kun didto ha merkado? 180. Ah, 20 an patong. Oo. Ani gud dinhi, ano, bislig, ano? Punuan. Puno. Ha? Sticker pa, sangkay. Naubsan ako, Budoy. Ay, la sunod. Ha? Naubsan ako. Ini man, pira man ton hiya ka, kuan, it pagpaparigos, pag, ano? Pag, ano pa ton? Bababad. Pagbabad sa anyan, yan eh. Oo. Ah, mao lang na karon. Diretso na ito, ya. Oh, diretso dayon. Way asin. Waray la asin. Aw, di na niyo ginaasinan. Basta bulinaw, way asin. Tapos, pira man ton kadlaw it pagbinulad? Basta karon magkulop, one dry. Oh, basta diri la mauranan. Kinahanglan pag kun mauran, bulkas dayon. Oo. Aw. Dagan-dagan. Oh, an ngaran ni Mana? Inday, Zero. Oh, Mana Inday, Zero, didi ha bislig. Tag 160 la didi. Oo, puno-puno ini, ano? Do. Niyan, mabutong kita. Bisan la kanan 30. Di la kita mangalimot nga it pag-iingka. Oo, adi kita didapit didi, ha. Oy, ay, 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 ay. Oy, ay, ay, ay. Oo, ah. Amo didi ha bislig, ha. Ani kita yana dinhi ha bislig. Oo, mga paragbulad. Yana, it uso yana dinhi nga paraliton, tinin nga mga dilis. Kay amo yana iton baga damo naton nga nakikit-an. So, didto, over there was a beach resort, no? This is now the beach resort. This is the coastal area facing there, facing there. Amo ton dida iton kuan, Pacific Ocean. This is from, ano, from Northern Samar, like Qatar, Qatarman. These fishing boat are from different society. From Samar, they came here to bring the good news of peace. They bring the good news. So it's the very best seashore. Alagad seashore, o kay gunting. You can see that one. That is the Ulot. Oo. So, Mana DC is here. Oo, I think we have to mute, no? Because there's a music upstairs. Oo, you can also eat here and bring your own baon. Mana DC! Maupay nga aga. Wala kami nagbabaybay. Oo. Hello, good morning. Maupay nga aga, ano pa't may-ada dida? An dagmay, may-ada pa. Waray na po. Naubsan na, o gid. Ubos na. Oo. Oo, mga taga diin, Samar? Taga dinhi la. O, dinhi la. Oo, namamahaw. Ba. Namamahaw. Oh. Maupay nga aga iyo, Mana DC. Oo. Oo. So, matisugad kita ngadto. Oo, Budoy. So, damo la dinhi, pagkadurdi la ini tag-iya, ano, hit mga nagbubulad, ah. Mga paragbulad dinhi ha bislig, ah. Sikat in dinhi ha bislig iton mga dried fish, ngan labi na iton kinaadlaw, no, nga pamahawon, pamahawon, labi na kon Sabado. Sabado, Domingo. Usa ini nga baga sikat. Pero di kita maaram, ano, kon in dinhi halalakip hiton tinatawag nga embankment. Pero kay pamati ko, ato iton didto. No? So, maupay nga aga ha iyo ngatanan, ano? Inin an aton yana, inin baga gintutukib. Inin pagkisumpay han aton himangrawon dida han Sabado. Oo. Nakakuan kita didto han mga paragbulad, an kun ano-ano man. Oo. Ngan sugad gihapon iton mga beach resort dinhi. Ani dinhi la dinhi, no? May-ada kanda Santillano. Damo la iton baga iyo pagpipilian. Oo. Duro pa, duro ini kaharayo ngadto kun aton ipagsusuldugon. Natubtob in didto pa, hadto pa didto. May-ada gihap iton didto dapit na may Ulot. Aw, diri Ulot. Aw, tama kanda ha Ulot. So, adi na la kita didi dapit maugwad. No? Oo, dinhi na la kita lumakat. Dapit han ira parigusan dinhi. An seashore. Seashore. Wala, seashore. Oo. Damo dinhi it mga sakayan. Kay usa gihapon ano nga mga pakabuhi dinhi ha Bislig. Ito na pangingisda, no? Oo. Pagbubulad. Oo. Ano? Mao sa Induro didi dapit. Han? Kay naatubang gud in dinhi iton kanan Sinirangan. So, iton dida ngay-an nakikita nga baga nalataw nga bukid, basay ito dida, diri pa nga in Guiuan, kay Guiuan, naadto pa didto ha luyo. Hello, pangaga, hayo. Oo. So, usa ini dinhi ano nga pwede niyo baga bisitahon, ito ini nga Santillano Beachfront, ano? Amo ini dinhi iton mga makikita niyo nga may-ada mga cottages, no? Haluag gihapon, limpyo, makita man kamo, ano? Oo. Kumbaga, siyempre, iba-iba gihapon ini iton sinisiring mga tag-iya, no? Amo ini dinhi nga parte, iba ini dinhi nga tag-iya. Oo. Baga pwede, baga mapawa, pwede kamo dida baga mag-overnight. No? Kay ha iba nga mga cottages dinhi, may-ada gihapon diretso baga iyo ha kakaturugan. Oo. Ini dinhi nga area, amo dinhi an Santillano. Kataliwan, an tadi didi liwat, amo an Kagingking. Man, Kagingking Beach House. Amo dida. So, tikang gihap pala ta didto, amo iton didto an Kagingking Beach Resort, an Santillano Beach Resorts. Tapos an tadi, an Dunagan Sunrise Beach Resort. Usa gihapon ini dinhi nga pwede niyo baga sadang bisitahon. Nakita man kamo, ano? Oo. May-ada nira gihapon dinhi mga tinatawag nga, ano daw, mga kinulba man kita dito. Apay, nga-aga. Oo. Madayon, okay la? Amo ito nga Dunagan Beach Resort. Oo, magsarapit la hira dinhi, sursarapit la dinhi nga mga beach resort didi ha Tanauan. Bislig, ha? Partikular na didi ha Bislig. Baga may-ada nagbi-birthday, ano man, ano. Kung baga may-ada nagbi-birthday, pwede dinhi. Oh, yan. Pwede dinhi, nagbi-birthday. Mga kun ano-ano nga iyo pwede nahunahunaan nga katitirok. Oo, sayo. Oo, nagbuburubalabag la kita hin dinhi. Oo. Ay, kita pwede. Oo, tayo na kita da paggawas ngadto. Ano yan? Vlog ya. Ha? Sakay Tonyo. Man, kanan 50 la ha. Amo to kadamo 50. Ay, papasobrahan na kay ko ang kaman. Diri da, alat artista. Damo, damo man yan 50. Lagad liwat. Aw, kulang pa iton. Wala ka do, kadamo man hadto ngay-an liwat. Sangkay Tonyo. Sangkay kita. Oo, magsangkay kita. Ano ba ito name page? Kuan, Max Pipoy TV. Max Pipoy TV, taga didi Bislig. Oo, wala ka daw. Magsarangkay kami hini. Oo. Max, ay, follow na la kamo, ha. Max Pipoy TV. Laga daw amo dinhi tiro. Support, mga sangkay, pa-support. Oo, support kita, mga taga Tanauan, burublig kita. Mas kita magpakasweldo. Iya, gano. Wala, makasweldo pa. Ambot ano nga, kuan man, updated man an akon kuan. Ambot ano nga waray. Nagdamo, damo nira hato. Kanan 50 pesos dito, ba, mas ka kilo na. Minimum $100. Oo, sobra na 100 takon. YouTube? 101. Oo, waray la sila pinludman. Oh, ma'am, kan 50 pesos la didto. So, tikang na kita dapit didto, ano. Yana, inugwad kita, ani la na kita dinhi may sagka. Amo ini an ira gym didi Barangay Bislig. Oo. Kay ano, didto kita gikuha ta an at motor. Padaliwan, in dinhi, amo la it in dinhi an kanda Shira's Beach Resort. So, kun taga dinhi gihapon may ngadian, kun baga may-ada mga okasyon, labi na kun gin-iimbitar kita kun may-ada birthday, bunyag, oy, maupay nga aga. May-ada gihapon nira dida tinatawag nga swimming pool. Man, yan, maagiyon ta. Amo nira didi, ira liwat baga mga cottages. Oo, may-ada nira tinatawag gihapon nga baga function area. Baga haluagay gihapon in dinhi, no? Ngan kun karuyag niyo gihapon dida mag-check-in, may-ada, no? Man-ada man. Nakita kamo hiton. Amo dinhi it ira cottages ngan tinatawag nga function room. Oo. May-ada mga CR. Oo. Kasagaran, basta ngani baga may-ada mga event, may-ada mga hermana, hermano. O, baga kun naimbitaran kita baga pagtutukob ba. Kay nasingan ni daan iton niyo. Amo dinhi iton liwat iton an aga. Maupay nga aga. Oo, ba. Man, pwede gihap kamo dinhi mamarigos, ano? Oo, pwede, sir. Ba, kay permanente, maintain iton kalimpyo, ano? Oo, ira permanente dinhi ginmimintinan. Okay, okay, mano, thank you. May-ada didto ha igbaw, baga pwede niyo makaturugan. Oo. Tahala, maugwad na kita tikadi. Nakakuan ngay-an kita hin, mao may kadamo hiton. Kanan 50. Say pa bago kan usa ka kilo. An ira usa ka kilo, 160. Didto kuno baga merkado kun hain. It baga ira kuan hito, ada mga 180. 180 to 200. Siyempre, kay maangkat man. Oo. Adi, inugwad na kita. Amo dinhi Barangay Bislig. An Trang Seaside. Sarado man. O, amo iton didto, sarapit la iton hira dida an Kagingking, dinhi Trang Seaside Resort. Sarado. Kanda Bobby Lanza, may-ada namon dinhi classmate gihap hi kuan, niya bugto ba. Ani gihap dinhi na ako hira Arlie Jukton. Kumbaga, hira Arlie Jukton, hira Arlene. Ino pa usa niya nga bugto, nga lalaki. Mamay ka la. Amo dinhi iton pag-ugwad hiton kanan Barangay Bislig. Kay tisugad na ngadto, amo na iton an kuan, an Tolosa liwat. Man, kikita niyo, amo dinhi it ira baga landmark. Amo na, landmark. Diri kay signage. Oh, amo it landmark iton Barangay Bislig. So, kun matisugad kita ngadi, makikita na ito niyo an dalan, amo it Maharlika Highway. Kumbaga, ti, ini an aton ginrurumbo. Tikadto kita hin Tacloban, north. Oo. Kumbaga, kun makigsugat ka, tikadi liwat iton niya, Southern Leyte. Oo. Southern Leyte to Mindanao. Amo dinhi iton aragian nga waray iba kun mapa-Mindanao ka. Amo dinhi permanente. Waray nan iba nga agian. Pwera la kun baga malupad ka. Oo, ay. Ay, di. Aw, uli ka na. Aw, nasakay ka na. Aw, na, gadi ka na. Talaga? You wanna ride? Char. Amo ini it ira dinhi liwat. Kuan, alagad you wanna ride. Bagi ta kasinahan. Amo la it ira dinhi kapilya hiton Barangay Bislig. Ano pa adto nga santos? Oo. Ay, maupay nga aga ha iyo. Ha? Tapos mati sugad liwat kita ngadto. Pinangimbitar pampasakay. Duro ka gud in ka. Ano ka, Tonyo? Kuwang ka na. Bye! Lagit bye kaniyo. Pari ka nga nasiha. Nakilala la ha im. Amo pag-smile ha im. Pero dit karuyag siring Tonyo, masakay ha im. Masakit mo to. Oo. Ini dinhi, amo la it dinhi an pinakasikat dinhi ha Tanauan gihapon, usa nga pinakasikat nga restaurant, hotel, may-ada gihapon cafe, may-ada gihapon didi swimming pool. O, pakadi la kamo didi ha. Ayan. Oo. Man. Nakaburubalabag la gihapon kita hiton dinhi nga dapit. Shout out. Oo. So, yana nga adlaw, an aton yana ginburubalabag, amo an Barangay Bislig. An part 2 ini, dida han kabahin kanan Sabado nga aton pamahaw. Ini, an baga pagkuan ta han mga beach resort ngan paglibot dinhi ha Barangay Bislig, amo iton dida ha surudlan. Ngan, kun ano man iton may-ada pa didi, bangin kamo baga nagbibiling ini iyo mga gamit ha iyo pan-construction, ha iyo panimalay, adi an Yepjo Enterprises. Oo, may-ada na PVC pipe, PVC pipe, mga pipes, ano, steel bars, kuko lumber, good lumber, moldings, yero, oo, cement, plywoods, floorings, tubulars, ngatanan. Oo, kun parte ha pangayad hiton mga panimalay. Oo, adi bata. Ano? Pahingaga. Oops, sorry. Oo. Ay, didi. Oo, amo iton dinhi ha Barangay Bislig. Oo, tala. Ano man, naigos la kita ha tudol han. Nakadi na kita ha ligid, gindudol. Oo. Tala, ano man, sugaron ta la anay. This has been your friend from another stars. Ini in magpapabilin la gihapon niyo nga iyo ubos nga sangkay. Sangkay Tonyo. Good night. Sweet dreams. Mama. Chup chup. Ano? Talas ko dugat nga ban. Oo. Okay, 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 okay. Aki ang tintolo.